Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Bertemu lagi kita di channel yang serba spontan dan daif ini, channel Malaysian Respon tuan-tuan. Terlebih dahulu saya mohon maaf. Ada beberapa rakan yang menegur saya. Mereka bertanya kenapa dalam channel saya seolah-olah tidak ada susunan kata-kata ataupun penyampaian yang saya berikan kurang kemas. Ini jawaban saya tuan-tuan. Kerana channel saya channel yang jujur. Saya tidak merujuk mana-mana bahan rujukan di depan mata saya, di tangan saya atau segalanya. Spontan dari otak saja tuan-tuan, bukan tunjuk pandai, tapi namanya channel yang mencambahkan pendapat. Jadi kita harus berikan pendapat yang original. Kita bukan kitar semula, kita bukan baca berita. Itu sajalah. Okey, kepada rakan-rakan yang baru mengikuti channel ini, berminat dengan konten yang saya berikan, silakan tuan-tuan, komen di ruangan komen, mau subscribe sangat saya alu-alukan. Okeylah. Straight to the point tuan-tuan, jika kalian perhatikan thumbnail yang bakal saya berikan di tajuk YouTube saya nanti mengenai suasana pilu, keadaan yang sangat menyedihkan kita, keadaan yang telah berlarutan sekian lama, namun berkat blessing in disguise, berkat tersembunyi daripada berlakunya PKP ini, maka hal ini tertonjol dengan sendirinya. Apakah itu tuan-tuan? Yaitu kebobrokan atau keburukan infrastruktur yang ada di negeri kita di Sabah khususnya, dan ketidakseimbangan taburan infrastruktur ini baik buruknya di seluruh negara kita. Okey, saya tidak hanya membandingkan mengikut negeri-negeri tuan-tuan, tapi untuk menjadikannya lebih simpel kita bandingkan antara bandar dan luar bandar. Sewaktu PKP diisytiharkan, banyak pendekatan baru, norma barulah orang bilang yang diperkenalkan. Misalnya waktu berniaga yang lebih singkat, penjarakan sosial, pemakaian face mask dan macam-macam lagi. Kemudian ada beberapa sektor yang diubah suai pendekatannya. Salah satunya tuan-tuan adalah pendidikan. Nah, setelah angka jangkitan COVID meningkat sekali lagi, maka cadangan untuk membuka semula sekolah pada 23 Januari terpaksa dibatalkan. Jadi kita kembali ke cara pendidikan maya lah kononnya. Pendidikan yang menggunakan sistem online. Guru-guru mengajar secara online. Secara positifnya ini satu hal yang baru. Tetapi tuan-tuan, secara negatifnya, adakah cara ini bakal berkesan? Kerana kerajaan nampaknya tidak menimbangkan tentang meratanya infrastruktur yang ada di negara kita. Nah, ini tuan-tuan sebenarnya mendadahkan hal yang sudah lama berlaku di seluruh bahagian-bahagian yang ada di negara kita. Terutama di Sabah dan Sarawak. Tapi di Sarawak saya tidak dengar isu. Tapi di Sabah kita dengar isu. Kita pernah dengar tuan-tuan cerita Bibiona mau ambil SPM. Terpaksa naik pokok mau dapat signal internet. Kita sekarang ini mendengar anak-anak kita yang ada di Ranau terpaksa pergi ke hutan tuan-tuan untuk cari jaringan internet untuk membuka pendidikan online yang sepatutnya menjadi hak mereka. Jadi apa yang salah di sini tuan-tuan? Pertama, tiada lain. Kedua tuan-tuan, kesalahan ini yang paling sekali kita harus pertimbangkan adalah ini hal yang sudah lama. Seperti yang kita sedia maklum, pendidikan ini satu hal yang sangat penting tuan-tuan. Semua agama mengajarkan betapa pentingnya pendidikan. Semua infrastruktur yang ada dalam dunia ini mementingkan pentingnya pendidikan untuk menyeimbangkan keadaan yang ada dan untuk mengeluarkan suatu masyarakat itu daripada keadaannya yang mundur. Itulah pentingnya pendidikan tuan-tuan. Tapi kita nampak infrastruktur yang tidak seimbang ini dari dulu tuan-tuan. Nah, sekarang bukan masalah infrastruktur lagi, masalah sistemnya sekali. Kan? Jadi, sampai bila ini tuan-tuan? Sampai bila anak-anak kita, apabila ada keadaan yang terdesak seperti ini, harus belajar di hutan? Ini masalah lain, orang bilang. Jadi, lain ini lambat dipasang. Saya tidak percaya ini, tuan-tuan. Bukankah Malaysia ini negara yang cukup megah? PNB 118 boleh bikin. KLCC boleh bikin. KLIA yang megah boleh bikin. Bangunan TRX boleh bikin, tuan-tuan. Highway dari Perlis sampai Johor boleh bikin. Lebuh Raya pantai Lebuh Raya Timur Barat dari Greek di Perak sampai Kelantan boleh bikin. Lebuh Raya Gua Musang, Lebuh Raya Pantai Timur semua boleh bikin. Mesin yang digunakan untuk membuat benda-benda ini boleh dibawa ke Sabah tuan-tuan naik kapal. Bukan kita bawa pergi roket, bawa naik roket pergi Sabah. Boleh. Jadi apa masalahnya sampai tak boleh dibuat? Keengganan apakah ini tuan-tuan? Adakah kerana kita di Sabah ini tidak penting? Bukankah negeri kita ini kaya dengan hasil? Bukankah dulu ada pemimpin tertentu yang mengatakan bahawa Sabah ini negeri tabung? Jadi mana duit tabung?
Sampai bila tuan-tuan hal ini dijadikan seperti ini? Mau bilang negara kita tidak mampu? Mampu. Litar lumba pun kita boleh bikin. Selain highway-highway tadi. Yang belum Mat Saleh yang menonton kita. MRT, BRT, LRT, KRT, entah apa T lagi semua dibikin. Walaupun bukan untuk rakyat, untuk Bangla dan Bangla asing. Di Semenanjung tuan-tuan semua orang pakai kereta. Mustahil orang mau naik MRT, LRT ini semua. Kita sudah nampak projek ini projek yang tidak bermanfaat untuk rakyat sebenarnya. Daripada uang bilion-bilion ringgit seperti ini digunakan untuk infrastruktur gajah putih seperti ini, ada baiknya perbaiki dulu hal yang asas. Kita cemburu tuan-tuan dengan negara jiran kita, Thailand, Filipina dan Indonesia. Singapura tidak payah, dia negara kecil. Yang sistem negara dia, sempadan dia kecil. Jadi bukan kita katakan dia negara kecil, tapi keadaan dia tidak sama senarionya dengan negara kita. Tapi kita ambil negara jiran kita yang dekat, Thailand, Singapura, Indonesia dan Filipina. Kita bukan cemburu gara-gara infrastruktur diorang. Diorang bukan tidak mampu bikin bangunan yang tinggi-tinggi, tuan-tuan. Mampu. Tapi diorang malu untuk bikin. Kalau kita mampu buat hal ini, tapi hal yang sebenarnya asas kita tidak mampu bikin. Tuan-tuan, saya pernah ke Tawi-Tawi. Saya kasih contoh satu-satu. Biar kamu rasa saya tidak bohong, tidak bagi fakta kosong. Saya pernah ke Tawi-Tawi, tuan-tuan. Di Tawi-Tawi, kalau kamu tengok peta Filipina, Tawi-Tawi adalah bahagian yang paling hujung sekali di selatan Filipina. Hujung sekali, jauh dari Manila. Tapi sekolah di sana tuan-tuan, jangankan sekolah elementary, jangankan sekolah secondary, sekolah yang orang cakap untuk budak-budak yang baru belajar, lengkap tuan-tuan, di pulau-pulau. Jadi siapa cakap simen tidak boleh kena bawa dari kapal? Boleh. Di Tawi-Tawi tuan-tuan, bagian paling hujung di Filipina, infrastruktur sekolah dia bagus. Berbanding dengan infrastruktur sekolah yang ada di Inanam, yang ada di Taparuli, yang tidak jauh pun dari KK. Tapi keadaannya tuan-tuan, dulu saya masih ingat lagi ada seorang wartawan di Ladatu kena buang kerja sampai disiasat. Sebab dia mendedahkan betapa anak-anak yang ada di Felda pada masa itu belajar sebelah dengan kambing. Ada. Pada tahun 90-an tuan-tuan. Kalau kita pergi Indonesia tuan-tuan, negara mereka tidak megah dari infrastruktur yang gergasi atau gajah putih tuan-tuan. Tidak megah. Tapi kemudahan sekolah dia ada. Bagus. Bagus tuan-tuan. Saya pernah pergi ke wilayah-wilayah jauh di Indonesia. Saya pernah nampak. Jauh tidak jauh. Perbandingan sekolah yang ada di Jakarta dengan sekolah yang ada di Papua. Infrastrukturnya sama. Jalan rayanya sama. Lebar tidak lebar. Mungkin bangunan gedung-gedung tinggi tidak sama. Di Thailand tuan-tuan. Saya pernah pergi ke selatan Thailand. Saya nampak. Kalau kita pergi ke daerah-daerah di Satun, di Hajai. Daerah ini kalau kita tengok peta Thailand. Di hujung segenting keras sudah di Thailand sana. Tapi infrastrukturnya bagus. Jadi apa masalahnya tuan-tuan? Jadi sekarang penyelesaiannya apa? Kita tengok daripada dua segi. Pertama, pemimpin-pemimpin kita yang ada di Sabah. Apa peranan mereka selama ini tuan-tuan? Seperti kita tahu, di parlimen kita diwakili oleh 26 orang ahli parlimen. Tidak kiralah dari pembangkang atau dari kerajaan. Kenapa diorang tidak boleh bercakap? Mulut diorang macam orang hutan yang kena sumbat pisang kah? Tidak boleh cakap. Tuan, Perdana Menteri, Menteri Pendidikan, Menteri Pembangunan Luar Bandar, tengok. Internet tiada, budak-budak terpaksa pergi hutan. Hutan di Sabah bukan alang-alang tuan-tuan. Ada harimau kumbang. Kalau kena cakar itu budak-budak siapa yang mau tanggung jawab? Kan? Kenapa? Wakil-wakil rakyat kita tuan-tuan. Dari tahun 63 sampai sekarang tidak ada yang menyuarakan hal ini. Ketidakseimbangan ini semakin nyata. Di bandar masalah ini ada tuan-tuan. Kita faham. Bukan di kampung saja. Di bandar sekarang. Di kawasan flat yang tinggi-tinggi pun ada masalah lain, internet kurang. Ibu bapa terpaksa mengeluarkan wang sendiri tuan-tuan untuk membeli wifi. Untuk memastikan anak-anak mereka boleh belajar. Itu masalah golongan berpendapatan rendah. Tapi golongan berpendapatan kurang rendah, diorang masih bersekolah di sekolah-sekolah mewah. Ada penjarakan sosial, international school. Ada tuan-tuan masalah ini kita nampak. Jadi sampai bila? Itu peranan pemimpin kita tuan-tuan. Kenapa mereka tidak bersuara? Gambar sudah ada, bukti sudah ada. Kenapa mereka tidak bersuara? Apa yang diorang takut? Takut dijadikan pembangkang. Kemudian pemimpin persekutuan tuan-tuan. Apa sebenarnya yang mereka pandang dengan Sabah? Hasil diambil. Tapi untuk diberikan balik, royalti pun kasih 5%. Dengan 5% ini apa yang boleh dibangunkan tuan-tuan? Jadi kita sangat sedih. Sekarang peranan kita sebagai rakyat cuma boleh bersuara saja seperti ini. Berkokok orang bilang. Tapi pergi pilihan raya, dapat wakil rakyat pun lompat juga tiada guna. Solusi kita satu sajalah, berdoa tuan-tuan. Agar anak-anak kita selamat.
dan dapat pendidikan yang mulus dan telus. Sangat menyedihkan. Persoalannya sampai bila? Dan pertanyaan saya kepada wakil rakyat, di mana peranan kamu semua? Jadi kepada kita rakyat ini pula, bila kita nampak pemimpin seperti ini tidak bergerak, tukar kalau boleh. Oke? Sangat menyedihkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.